Hnoi naaiv yie mbuo yiem naaiv benx zuqc yiem naaiv laangz, Mborqc Se Liem laangz oc. Mborqc Se Liem laangz, อำเภองาว, ลำปาง saengv. Naaiv yie mbuo ziux deix yie mbuo mienh muoz-doic ninh mbuo daaih gapv doic congx-congx oc. Naaiv yietc hnyangx maaih nzunc i nzunc naaiv yie mbuo zuqc daaih gorngv nzipc jienv congx-congx nyei jauv louc. Naaiv nza'heix hoz nqaang Kai Hingv ninh haih gorngv, haih dingx laaih oc, haih dingx laaih. Naaiv se ih hnoi yie mbuo daaih aengx ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv Taiv-Guoqv, Nyeic Guoqv oc, Việt Nam, Zong-Guoqv se duqv buatc. Naaiv se benx yie mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh nyei congx-congx nyei jauv louc. Naaiv se yie mbuo nza'heix hoz nqaang Kai Hingv ninh mbuo haih dingx laaih oc. Naaiv zuqc daaih nzipc jienv yaac maaih hungh jaa daaih tengx jienv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo gorngv nzipc jienv deix jauv louc. Yie mbuo weic yie mbuo norm laangz se mv guangc oc, mbuo mienh nyei eix leiz zong-zei heh douh diuh diuc yie mbuo zungv daaih nzipc jienv nyei oc. Naaiv mbuo nyei congx jauv louc se maaih deix ninh mbuo aengx tiuv daaih oc, tiuv daaih aengx ganh nyungc deix dien nyei oc, benx mbuo ih zanc nyei oc, maaih deix benx loz-hnoi, loz-hnoi nyei mv baac daaih maiv guangc. Yie mbuo daaih nzipc jienv nyei oc. Naaiv maaih deix naaiv ninh mbuo mienh lunx mienh naaiv ninh mbuo nza'heix, ninh mbuo yaac mv zuqv guenx naaiv ninh mbuo se daaih aengx daaih ประยุกต์ oc, ninh mbuo aengx zoux siang daaih nor zuqv deix dien lui-guaax, mv baac se daaih fong yongh zuqv nyei oc. Mv dauh naaiv yie mbuo nyei laangz ziouv wuov nyei se daaih goux laangz nyei mienh, ninh se daaih tengx jienv oc, daaih tengx jienv. Mv dauh yie mbuo guaax fun, naaiv Mborqc Se Liem naaiv, yie mbuo maaih ziex dauh ziex gumc oc, ninh mbuo nyei gumc baqc paav oc, ninh mbuo nyei daaih congx-congx. Naaiv yaac mv gaengh gorngv haih zoux daaih haih benx maaic oc, ninh mbuo, yie mbuo se daaih yietv daaih yie mbuo se oix nzipc jienv oc, nzipc jienv liuz naaiv hoz nqaang Kai Hingv yaac se zuqc bun ninh mbuo njaaux njiec mbuo fun-faqv mv dungx guangc oc, mbuo mienh congx-congx jauv louc. Domh Miangh, meih ih zanc meih congx naaiv heuc haaix nyungc fai? Norm, norm congx naaiv, mv norm heuc Sa'baang Baanc. Mv norm naaiv, ninh mbuo gorngv loz-hnoi heuc Hungh Yienx, Hungh Yienx, mbuo nqaapv wuov zoux sipv mienv wuov. Mv norm naaiv mv hiuv norm zuotc daaih. Mv norm naaiv heuc, ninh mbuo gorngv heuc ba'datc mbopv naaiv norm. Mbuo loz-hnoi gorngv mbuo hnangv nor yaac, mv norm naaiv heuc, mv norm naaiv daaih heuc Faam Mbou Fim. Faam Mbou Fim. Mv norm daaih doix jang norm Hungh Yienx. Mbuo gorngv mbuo mienh nyei gorngv loz-hnoi mbuo nyei mbuo mv dungx guangc zuqc nzipc jienv daaih naaiv, dongh haaix norm mbuo zuqc longc jienv fai? Naaiv daaih, naaiv mv baac longc jienv nyei, gorngv congx houh nzueic naaiv, dongh norm longc jienv liuz, aengx caux mv norm mv diuh houh zaux naaiv oc, mv diuh congx wuonh guangv congx, diuh domh congx, diuh cong-setv, mv diuh aengx gorngv jienv nor, mv baac mbuo congx ganh nyungc aqv. Gengh loz-hnoi jienv naaiv nyungc mv ndau maaih nyei deix, kaeqv nyaam maiv maaih. Haiz kaeqv nyaam nyei dongh haaix nyungc jienv? Heuc haaix nyungc wuov nyungc naaiv? Mbuo Iu-Mienh nor mbuo zuqc nzipc jienv oc, bun mbuo haaix norm laangz aqv zuqc maaih. Mbuo nyei loz-hnoi mv deix jauv mbuo mv dungx guangc. Mbuo gorngv benx mbuo nyei wuov, ih zanc mv diuh ni, domh miangh, mv diuh naaiv heuc haaix nyungc? Mv diuh naaiv heuc lomh zeuv, mv diuh heuc som, mv diuh heuc gu'nyuoz, domh gu'nyuoz. Loz-hnoi mbuo nyei gu'nyuoz. Loz-hnoi mbuo daaih congx daaih yietc seix mienh nduoh daaih congx. Mv dauh ni, mv dauh congx deix benx haaix nyungc fai? Orv, ninh mbuo zoux daaih nqaeqv. Orv, ninh mbuo. Orv, jiez sin zuqv jienv mangc gaax hnangv nor. Haaix ganh buonv orqc, mbuo zoux. Orv, hnangv nor orqc, ninh mbuo zuqv jienv zoux lai zoux hnaangx aqv, se mv mbiapv zuqc orqc, hnangv nor. Nzueic nyei orqc. Mv deix mv baac ninh mbuo hnamv duqv cuotv daaih hnangv nor zoux mv baac nzueic nyei. Aengx dingc hnoi zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv mv dungx bun ninh zuqc nzipc jienv mingh. Aengx mbuo mienh haaix norm laangz gorngv buatc mbuo mienh muoz zuqv jienv mienh nor, mbuo haiz nongx hnyouv haic orqc. Gorngv mingh taux mbuo mienh laangz yaac mv buatc mbuo mienh nyei eix leiz, mv buatc yietc dauh gorngv zuqv mbuo nyei lui-houx nor, mbuo haiz nzauh haic. Gorngv mingh haaix norm laangz buatc mbuo mienh zuqv jienv mbuo mienh ga'naaiv orqc, maaih gorngv youh ndau, mingh haaix norm laangz buatc mienh muoz yiem maaih ndau gaengh ndaangc congx-congx nor, mbuo yaac haiz nongx hnyouv, mbuo yaac haiz mingh caux nqaapv fangx. Ih zanc naaiv mienh naaiv nzengc mv maaih deix jauv louc orqc. Mingh taux mienh laangz mbuo kungx zuqv Janx hnangv orqc. Zuqv jienv Janx mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh fai Janx, mbuo caux gorngv mienh waac yaac nzengc heix benx Janx. Maaih deix mbuo nongc Janx waac gorngv, mbuo nongc mienh waac dau mbuo yaac maaih orqc. Naaiv gorngv mbuo maaih benx เอกลักษณ์ orqc, mbuo อัตลักษณ์ mbuo nyei loz-hnoi jauv louc, dongh deix jauv mbuo mv dungx guangc nor, mbuo mingh taux ndau se hiuv duqv gorngv zieqv duqv mbuo benx mbuo Iu-Mienh mienh muoz doic. Naaiv deix se benx ninh mbuo hungh jaa daaih tengx yie mbuo nzipc mv deix jauv orqc. Ninh mbuo gorngv โครงการวิจัยภูมิปัญญาเชิงอัตลักษณ์ของผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย กลุ่มชาติพันธุ์พื้นที่สูง Naaiv yie mbuo zuqc daaih naaiv nyei dauh dauh yie mbuo se zuqc njiec jienv mbuox ลงทะเบียน. Yietc hnyangx naaiv ninh mbuo zuqc daaih nzunc i nzunc orqc, daaih กระตุ้น daaih ndo wuov, daaih tengx yie mbuo nzipc mv deix jauv louc orqc. Deix se ninh mbuo hungh jaa. Nor se zioux mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz doic mangc ndaangc.